Aga musa parang nggak perguso. Musura bak terima kasih. Pak Pura kak mulian rante. Yo terima kasih banyak. Pura kak mulian rante. Yes sayangku. Masalah tuh rante tuh. Tapi bukan masalah terima kasih. Tabe ndikku neneng. Macarita tahu anu kaye. Tahu sadar. Nak kurang minum. Tabe. Tapolina nggak tuh rante. Aga pergusto. Elok ko di polinan de rantemu. Hai pergusto. Taruh kisiri alemum be. Ke bere-bere siku ko. Anu pura nak mulia melok similau paimeng. Hurane aga to day. Hurana nak lia ngelok similau paimeng rantena. Tabe ndikku. Sebenarnya tuh rantena mantabene ku alaki. Nelawi paimeng bela. Nakodekku palistu lo narpa uluku. Aga pergusto. Rantena balik mantambay nemu. Weh pakasiri-siri. Usese ni aleku mewaki si Chandring. Idi to ngepet guso. Ia pamu celeng, ia pamu cumpa. Malaga po benemu. Pada kosan roe, misengak malaga si bawaro beneku. Dek mimu pahangi, aga palagai ka. Neterantena mufake. Iko burane, dek gaga ada tongemu. Meliangak muaseng, anu napale benemu. Dan pengaka, ludungi itu rantewe. Rekodemu paliswe, narepa matu uluku. Telu kiloro, mutong kok burane sojo. Ajakmu macan ring, kona pitau riko benemu. Usese ni aleku mewaki si Chandring, idit tonge perguso. Ia pamu celeng, ia pamu cumpa, komalaga po benemu. Pada kosan roe, mistaka malaga, si bawaro bene, dek mimu pahangi, aga palagai ka, neterantena mu pake. Iko burane, dek gaga ada tongemu. Meliangak muaseng, anu napale benemu. Ada pengka, ludungi itu rantewe. Kodemu paliswi, narepa matu uluku. Telu kiloro, mutong kok burane sojo. Ajakmu macan ring, kona pitau riko benemu. Aliran temu ya. Aliran temu. Aliran temu pengen. Ajak mutuling gombal kak lepur gusto. Ajak mutuling gombal kak dia anak diko. Lo ini terbuka pintu hati kalau dia terima apa adanya. Ternyata anu belemi kak pale. Rantena mantan binemu pasti orang ngak. Ternyata lo sekomiloi pemang. Urani stojo. Hei jandaku. Ajak tamacai. Ajak nama gue raya. Urani stojo. Urani bahani. Pak bele-beleang. Wah seketoni nalia ternyata rantena paling mantan binena. Ajak tasyain di elo jak sampai anak ko elo jak melia ko rantai sapi. Elo kan lian rantai sapi. Lah memang rantai sapi. Kom bele ya nak ku tarimo pengen pergusto. Mu jancak tulok melian rantai sapi na. Nak ku bele kindi janjia. Pura piu balu tedonna nenek ku na poliang rantai sapi. Nak ku bele ki. Mudah-mudahan nak tu na bele arroh sinjo na ro. Elo kan lian rantai sapi. Palomo na. Masulira yung rantai sapi dari para rantai na romantang hinena.